سلام همگی، خیلی خوش اومدین بچه‌ها به این قسمت، به یه قسمت دیگه از بازی نوآر، بازی که خیلی دیگه جذاب شده و توی قسمت قبل اگه ندیدید حتما ببینید. پلیلیستشو بالا میذارم، بالا سمت راست ویدیو اگه از یوتیوب میبینید، که قسمت قبل ترفیع گرفتیم. ترفیع به چه معنیه؟ رفتیم تو بخش هاموساید، یعنی قتل ها. یعنی چی؟ یعنی از این به بعد اگه مثلا بگن شورت فلانی پاره شده، برو ببین چرا پاره شده. قسمت قبل اگه ندیدید مخصوصا مربوط به قسمت قبله. فلانی رفته زیر ماشین، فلانی ماشینش تصادف کرده، برو ببین. نه، از این به بعد هر پرونده‌ای که بهمون داده میشه 100% قتله و فقط با قتلا سر و کله باید بزنیم و این خیلی جذابش میکنه از این به بعدو. و در مورد یوروتراک هم بچه‌ها بهتون بگم که یوروتراک رو کم کم دیگه داریم تمومش می‌کنیم، چون دیگه تقریبا همه چیزشو دیدیم. چند قسمت دیگه ازش باقی مونده که دیگه اونا گیم پلی خیلی نیستن. یکی در مورد اینکه چطوری مولتی پلییر رو روش بریزیم و یکی هم در مورد اینکه چجوری روش ماد نصب کنیم. دیگه بعد از اون میذاریمش کنار و تمرکز کلیمون روی بازی نوآر. قبل از شروع بازی هم اگه دوست داشتین حتما صفحه یوتیوب سابسکرایب کنین، زنگوله‌شو بزنید، بزرگترین حمایت از منه. و همینطور صفحه اینستاگرام داشته باشید که خبررسانی‌ها رو داشته باشید و اگه دوست داشتین از کانال بیشتر حمایت کنید میتونید از کانال حمایت مالی هم بکنید از طریق لینکی که توی توضیحات ویدیو هست. یه راست بپریم توی گیم و از این قسمت من ادامه رو بزنم. 6 ماه بعد The Red Lipstick Murder، یعنی قتل رژ لب قرمز. صداش برامون زیاده. اوه، کی داره گریه میکنه؟ شت. اوه what the fuck. اوه شت شت. اوه کی له شد بدبخت. All right gentlemen, take your seats. Let's get this over before lunch. اوه رئیس پلیسمون عوض شده. رئیس پلیسمون شد این یارو. Floyd Rose of the homicide squad has decided to take early retirement. زودتر بازنشست We will بشه. all miss Floyd and the steely edge he brought to his police work. خب The department has arranged a wee drink at the Galway Arms to quench the mighty thirst a man gets from 25 years of police work. 25 سال. Floyd's departure leaves a place at the top table, and the chief has seen fit to promote Cole Phelps from burglary to the homicide desk. Stand up, Phelps. Take a chair. You're in the major leagues now, son. Rusty Galloway, a fine lawman of the old school, will be taking you on the hill. اوه داشتیم به بوکافسکی عادت میکردیم ها. دیگه عوض شد جامون دیگه. ترفیع گرفتیم، همکارمون هم عوض میشه. میگه این میگیره ما رو زیر بال و پرش. اسمش یادم رفت. Your first case is the murder of a woman. زنی که دیشب دندونش پیدا شده. نشونش رو به گرگینه فکر کنم مثلا یه اسم مستعار یه قاتل زنجیره‌ای. Get out to the scene, lads. عجب. کامل کردن کارای یک میز خیابونای لس آنجلس رو باز میکنه. وقت میشه تو شهر گشت زد و سراغ جرمای خیابونی رفت. هر میزی یه سری جرایم جدید داره که میشه پیگیرشون شد. میز چی منظورت؟ نمیدونم، حالا بریم ببینیم، شاید تو ادامه بهم بگیم. این رئیس پلیس همون عوض شد. Do you have the address? Went all over KGPL. South Temple Street, between Belmont and Lincoln. یکی از خوشگل ترین پایین اومدن ها از پله ها رو. این در باز بود، این لنگش نمیخواستی باز کنی. بیا تو برو. You're behind the wheel. تو میشینی. راه برو. باز دکمه ها رو همیشه یادم What رفت. happened to Rose? Rose Parker wants شد. the chief's job. Word is it's either going to be him or Thad Green. So they're both clearing the decks. Where does that leave you, Galloway? Leaves me saddled with a chump like you, Phelps. I didn't ask for you and I don't want you, so keep it to yourself. See if you can learn something about seeing how a real cop operates. What did he mean by the werewolf? Medallion. The Daily News came out calling him the werewolf killer. The Examiner came up with the Black Dahlion. کوکب Any سیاه. closer to catching him? Not a chance. 6 months and hundreds of guys running down leads, we got nothing. ما میره This has میگه. anything to do with it.
No, I don't. 90% of murders are domestic, Phelps. Some guy gets into a beef with his wife, he takes it too far. This will be the same. But cutting someone in half and leaving them off the sidewalk, that's a one-off. Oh. Why so many women? نصفش کرد. Because of the war. You should know that. Guy gets to kill people every day in combat. Comes home, he's expected to take lip from his wife. What do you think's gonna happen? It's that simple. Like I said, most of the time it is. این میگه مثلا بعضیا جنگ روشو تأثیر گذاشته دیگه. میگن خونه اعصاب روان همچی خراب. خب رسیدیم صحنه جرم. اینا کیه؟ How about a scoop for the Examiner, Galloway? You could use some good press. Another tramp, another message. Is the werewolf back in business, boys? Do you have a mother, asshole? A sister? How about showing some respect for this poor woman? Let us do our job, and Detective Galloway will give you a statement later. اینا خبرنگارا. خبرنگارا همچین خبرهایی براشون خیلی مثل یه برگ برنده است. پرونده‌های قتل یا همچین پرونده‌های خیلی به دردشون میخوره چون خوب میتونن بفروشن خبر رو و خبرش سرخط خبرها میشه اکثرا. چرا اینو میگم؟ از کجا خبر دارم؟ چون فیلم نایت کراولر رو دیدم. نایت کراولر رو اگر ندیدید حتما ببینید. داخل جک جینینهال بازی میکنه. توی ادیت کاورش رو میذارم حتما ببینید. در مورد همین خبرنگاری و پیدا کردن خبرهای خفنه. اینا هم همینجوری دارم میگم یه فاحشه دیگه یه گرگینی برگشت سر کارش. میبینی همچین خبرایی که میزنن خیلی اون خبرشون بولد میشه و بازدید زیاد میگیره. He's good, Rusty. He even sounds genuine. That's Phelps, guys. The war hero. Defending the honor of murdered humps. کم میندازه. Moving along, guys. You got your pictures, you got your headlines. Now scram. نیبا عادت کنی دیگه. عوضی ها رو همینجوری ببینید. اوه این چه اینجوریه؟ این که اوه شت این که لخته. چیکارش کنیم؟ خب بچه همینجا الان من بهتون بگم من یا باید اینو کلن حذفش کنم این تیکشو یا باید حالت موشن بلر بندازم روش که تار بشه و بتونم نشونش بدم. احتمالاً بلرش میکنم که همینجوری نشون بدم ویدیو چیز میشه. حتی آپارات که کلا هست میشه تو یوتیوب هم ممکن هست بشه نمیدونم. حالا آروم میچرخیم که منم بتونم موشن بلر بندازم. بیا این سر رو میندازم پایین. خب چی میگم؟ پاتوق عشق. یه جور مکانه. You were first on the scene? Yes, Detective. No one's disturbed the body. No, sir. We cleared out them vulture reporters so Pinker in the coroner could work. They're waiting to talk to you. Go house to house and see what you come up with. خب الان باید دفترچمون رو بیاریم بیرون. چرا نمیاد دفترچمون بیرون؟ یارو رو نگاه با دوربینش. تب کن. چجوری باید بریم؟ با کی با صحبت کنیم؟ Got some test results to process, but I need to give evidence at an arraignment. First things first. بابا نمیخوام اونو نگاه کنم. عجب. Oh shit. You make homicide? Looks like it. Galloway has been making me feel welcome. آقای خوش آمد گفته. Has the scene been secured? Trauma and Houlihan saw to it. The victim's personal effects are still where they fell. آقا یه حرکت سریع ریدم. خب بریم ببینیم. بیایم اینجا ببینیم اینا چیه. الان نشون میده گوی. Looks like some kind of puzzle or parlor game. ها اینجا باید اینا رو تنظیم کنیم ها. خب
الان تنظیم شد. باید چفت این بشه دیگه. نه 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 نه. پایینش رو یادم رفت. بالاش یکم اینجوری باز شد. ببینیم چی توشه. فندک، کلوب بامبا، رومیزی. فندک رومیزی چرا دزدیده؟ فندک بالی برای اون زمان. حالا هی اینو نشون میده، ما نمیخوام نگاه کنیم. این چیه؟ آشغال. این چیه؟ این هم چی نیست. خب بعد من تیکشو دیگه میبرم دیگه. بعد این الان جنازه رو بررسیش کنم. خب بچه خیلی ناجور بود، من مجبور شدم حذفش کنم دیگه. اگه ندیدید چیزی چون حذفش کردم. چون خیلی ناجور بود واقعا، سرش خیلی بد شکسته بود. اگه دوست دارین تجربه کنین بهتر برین بازی رو دانلود کنین. چون خب یارو نمیاد. اومد. الان باید بریم کلاب بامبا دیگه، چون تنها چیزی که گرفتیم همین بود. خب نه مکان ها. کلوب بامبا. تو برو بریم. The werewolf? For my money, copycat. We can't rule it out. We need to work the evidence. خب You'd love that, wouldn't you? Big head to hang on your wall. The caller of the decade. We've been working evidence on BD case for 6 months and got nicks. There's a difference. برو بابا، به خاطر این نکبت I just وایسه. started working it today. Okay, hotshot. What's more likely? The werewolf comes back around, leaving us a note in the corpse? He clearly has a thing for power. Power over women. Why not power over the police department as well? Let me finish, Phelps. A guy opens his mouth again after 6 months of stewing. For some opportunist who's been reading about the BD figures, he'll rip off the MO and get himself a freebie. That's not totally fantastic. میگه اون یارو قاتل سریالیه که بهش میگن گرگینه، ممکنه مثلا یا کوکب سیاه، نمیدونم چی اسم مزخرفی. میگه شاید یکی میخواسته ازش مثلا تقلید کنه که یه شهرتی به اسم خودش بزنه و اینا. The Examiner and the Daily News might be good at coming up with monikers, but they're terrible for police work. There's a reason we didn't get the son of a bitch after the short murder. Was them locusts. Where do you think the werewolf killer is now? خب الان کجا؟ Dead by his own hand, stationed somewhere else with the armed forces. San Quentin, another town, another country, who knows? نمیدونم اصلا I کجا. understand you want to turn this into a big case, but it doesn't work like that, all right? A case will come and find you. Can't make it something it ain't, understand? So you don't think the werewolf has continued to operate in the Los Angeles area? No chance. We would have found him. بامبا کلاب رسیدیم. یوزد کارهای دست دوم. ببینیم چی میگه. Gentlemen, what can I get you? Phelps and Galloway, LAPD. Were you working here last night? Yes. How can I help, officer? You can start with your name. Garrett Mason. You're the regular bartender on nights? I'm a temporary barman. I work for an agency. I fill in at bars across town. Do you remember a woman who came in here last night? 5'7", about 110 pounds, blonde hair, about 40 years of age. بعد وقت له شده. سلین هنری. Yes. و اسمش سلین هنریه. خب تا اینجا فهمیدیم سلین هنری. I don't. But the owner, Mr. McCall, serves her most nights. McCall. Speak to him. I would. He sits at the back of the club. Wears a hibiscus. You can't miss گل him. بامیه رو معلا از کجا Anything else? میبینی لباسش گل بامیه. Fire away, Phelps. I'll stay here. I'm a little parched. Pour me 3 fingers of rye. برام سنگوش چاودار بدید چه باحال.
کی گل بامیه داره؟ ولی مشخصه این مثل چیزا نشستی اینجا. Detective Phelps, LAPD. We're investigating the murder of Celine Henry. You know her? Celine? ناراحت شد. Sure, I know her. She and I and Jacob, her husband, we go way back. She was here last night? Sure, she's a regular. Celine is... was باز فعل گذشته استفاده کرد. خب مظنون دیده شده با قربانی. Was Mrs. Henry here with anyone last night? Not at first. Celine already had quite a head start. She attracted attention? Certainly. A few gentlemen became very enamored with her and her stories. One guy in particular. درست میگی دیگه. You know him? No. He's been in a couple of times. Did they leave together? Yes. At around 11. If it helps, I made the guy's license plate. با یه یاروی رفتن، یعنی یکی با یکی صحبت کرده، یه آدم جدید بوده بعد باهاش هم رفته بیرون. پلاکش هم داره یارو. این فهم کنم خیلی تحت نظر داره. از این آدمای فضول دیدی پلاکش برداشته ولی خب به دردمون میخوره دیگه. I think this could be a great help, sir. Thank you. اطلاعات شوهر. خب میبینه اطلاعات شوهر چیه؟ شوهرش میشناسی؟ Sure, I know Jacob. He was in the Corps. He met Celine on a furlough and married her when he was finished. Put up with a load of shit. Do you think he killed his wife? No. No, not in... دستمال گردن باحالی دارم. نه؟ بذار باید دوباره شک رو بزنیم همون فشار رو So if برده. it wasn't Jacob, then you probably let her out of here with the guy who killed her. How do you feel about that? Stow the attitude, will ya? I tried to get onto Jacob. خب؟ I rang him up. Asked him to come pick her up like usual. But he refused. She picked some night to push him over the edge. I rang him back around 11:30, but got no answer. جوار بی بخاری داشت. Thanks, Mr. McCall. You've been a big help. One more thing. Would you have an address for Celine? 142 North Union Avenue. God knows I had to send her home in enough cabs to remember that. خب من علاقه سلین هنری رو بررسی کنید. تلفن اینجا اومده ببینیم تلفن چیه؟ تلفن. Let's get out of here. یه تلفن. My stool was just starting to warm up nicely. ها اینه. آقا من میخوام تلفن بزنم. آقا من میخوام تلفن بزنم. خر. ها اینجاست. تلفن دیواریه. Operator, message for KGPL. Putting you through now. Cole Phelps, badge 1247. هم زنگ بزنید کن فلپس بزنید نشونش هم بگید. به شمارهشو بلند نیست. I need a registered owner on a license plate 2boy8899. Yes, detective. I'll need to contact the DMV. چقدر سخت بود اون خواه. با اون زنگ میزد با اون طرف زنگ میزد با Thank you. الان با یه سرچ کوچولو جد آبادت میاد رو. خب چیکار کرد الان؟ نه نشین بلند شو. چجوری بلند میشه ای؟ نمیشه دوباره زنگ زد؟ نه تلفن رفت؟ گیری دادا. آره تلفن رفت. بذار مکانا رو بیارم و بریم خونه سلین. همینی که مرده بعد وقت. با خونه سلین انتخاب عنوان مقصد بریم. تو رانندگی کن عزیزکم. You drive. I need to go over the case notes. You
find the booze helps you get through a working day? Sharpens my investigatory instincts, Phelps. A smart lawyer might use that to throw out anything you collect today. A smart man might know it's unwise to stand between the patient and his medicine. As long as you're not falling over, Rusty, I'll let it slide. این فلپس خیلی قانونمنده و اینا، میگه مشروب ممکنه حالتو بگیره و مثلا یکی بفهم وکیل و اینا میان اکار بیکارت میکنن و اینا. میگه نه، آدم باید همیشه بفهمه بین دارو و اون گرفتار شدن و معتاد شدنش یه خط وسطی باید حتما رعایتش کنه. خیلی خوب باشه، حالا اگه کارت صدم نمیزنه برام من مهم نیست. We owe it to this city to do the best we can in this position. As homicide detectives, that responsibility is all the more serious. Always the politician. It's not political, it's practical. Maybe the men combing Hollywood Boulevard after the Elizabeth Short murder were more interested in sniffing. میدونیم این حرارت و چیزی که فلپس داره توی کارش، خیلی اول شروع کارشون اینو دارن. مهم اینه که اینو حفظ بتونی بکنی. مثلا این ترم اولیه دانشگاه دیدی، یه دفعه یاد دانشگاه افتادم. این ترم اولیه دانشگاه دیدی، همون ترم اول همه قصد ازدواجشون میگیره یه دفعه. نمی‌کنم مثلا خبریه. بعد ما داشتیم توی دانشگاه یکی بود که مثلا به همه قول ازدواج داده بود. بعد مثلا همون ترم 8 کلا شده بود ضد زن ضد فلان. یه خورد حواستون باشه چیکار کنید. نمیفهم چی در میگه، نه در مورد چه موضوع در. I never claimed to be able to prevent crimes. I only suggested a proficiency in solving them. Guess that's the drink slowing you down. Oh God, brother, oh brother. Worse than I could ever have imagined. من دارم تمام سعیمو میکنم که خوب عمل کنم، تو نباید مثلا مشروب میکنه هر کاره که حالا مثلا یه خورده خودش جلوترم بره، فکر کنم از این بدترم بشه. مهم هنر اینه که بتونی تو اون شرایط خودتو نگه داری، همیشه همینقدر مفید کار کنی. خیلی خب بریم تو خونه سلیم ببینیم حاج خانم چیکار. این درش این طرف. الو کسی نیست؟ همین پنجره رو بدی بالا میریم دیگه، خیلی کار سخت اینه. چه بال در اون این پنجرهایی که رنگاش ریخته. اوه شیشه شکستن. اسلحه کوچولو رو بده بیرون. اوه ترسیدم. کاشیکاریه دو طرف نگاه چه باله. نه بابا به نظر میرسه خب وارد شدیم. من نه چه همش عکس خر و سگ زدن رو دیوارش. این چیه؟ بوزه چیه؟ گوسفنده. Family burned to death. تا حسرت مرگ سوختن. You said I had to go back, doctor. باید برگردم دکتر. اوه این. They allow you to confront your past. You said the house would be empty. Are you taking the medication? این گفته بود خونه آتیش بزن. You said the house would be empty. I heard them screaming. عجب. Circumstances were unfortunate. بگید چوب بکن تو ماتتش. یارو دیوانه. The deaths were unfortunate, but you have dealt with death before. I want you to come to the clinic and we can deal. You said the house would be empty. How can I find peace? خر. نمیشه بریم بگیریم لهش کنیم. این آدمای روانشناس همشون خودشون یه خورد مشکل دارن. من اشتباه گفتم، قتل رژ لب قرمز نیست، نش قتل با رژ قرمز یا ماتیک قرمز. همکار راستی گالوی، پلیس پاسگاه پلیس مرکزی.
من الان این شواهد بهم نشون نمیده. کجا باید پیدا کنم؟ چی باید پیدا کنم؟ دارم میچرخم. کلیده. کفش. Size 9s above average for a lady. سایز 9 هم چقدر میشه؟ شیشه های شکسته. Burglar used the pry bar. Why did you kick the door in? You think I'm gonna climb through a broken window in a $30 suit? You got another thing coming, Buster. $30 مثلا اون زمان خیلی بودم. اوه لباسای چرکو نشست. گم میخوری برمیداری. اگر مزخرفه بی خود میکنی برمیداری. وقتی این شواهد لعنتی چرت رو به من نشون نمیده این چیه این یاد داشت. خب Celine and Jacob are obviously having problems. It speaks to motive. One of my exes drank like this, you'd be feeling the back of my hand. Call in burglary and get technical services out here. I'll talk to the neighbors. Don't take all day about it, Phelps. I'll get nasty when I'm thirsty. خفه چه بابا میگه برو زنگ بزن چیز منم اینجا با همسایه صحبت کنم. من بیرون. اوه این حال کرد. اوه شت مرگ. برای کاراگاه بخ میزنه. بیا من الان میام جلوت میخوام چیکار. LAPD. Are you acquainted with Celine Henry, Miss? Horgan. Jennifer Horgan. Horgan. I've known Celine for more than 10 years. Our children بچه هم داشته؟ grew up together. با هم بزرگ شدن. What's going on, officer? Did you see Mrs. Henry go out last night? Well, I'm no busybody, you understand, but Celine had been drinking. And she and poor, long-suffering Jacob had a terrible row. I think Jacob may have given her a black eye. He stormed out and she went back inside. Did he come back? No. Celine was listening to music and shouting until she left around 10 p.m. She was very drunk to have been driving. But she is not the sort of person you can stop from doing something. این ازدواج رو درست انجام بدیم بچه. تا دو تا کیس داشتیم که به خاطر ازدواج بد زندگی هم پاشیده بود و هم دیگه ضرورا کشته بود. این ازدواج درست انجام بدیم به خاطر هوس نرین کار بکنین. از من بشنوین. What is this about, officer? Is Celine all right? آره اصلا حالش خوبه. Murdered? کلش له شده. Oh my God. ما کرمونه میگیم پچ شده. کلش پچ شده. I'm afraid I need to go and sit down. برو بشی. مشکلات زناشویی. بله. حالا چیکار کنیم؟ گفت باید بری آپارتمان جیکوب بگردی. آپارتمان جیکوب هنری. مهارت ها ما یه خورده نم کشیده به خاطر همین میخوام الان مهارت های رانندگیمون به چالش بکشم. بشین بالا بریم. خیلی خوشگل لباس پوشیده. حالا من به شما علاقمند شدم. خوب هستی؟ یکی هم مورگات چشمم فکر کنم ترکید. یه دفعه چشمم سوخت. مرگ به کارگاه متشخص بوخ نمیزنن. ببینم این ماشین جدیده دست فرمونش چجوری و خب Skipper says bring him in. Keep the hatch off the back. Fine, but whoa there. من میگم یارو رانندگی کن به شهر صدمه ندن. کار یارو نبوده کارو قاتل سریال. I only stipulated a connection to the BD killer as an avenue of investigation we should leave open. As far as I'm concerned, it still is.
breathe, damn it. زهر مار. We're taking the next left. من نکست لفت نمیشناسم. من همینجا ببخشید. Watch when you're driving, you maniac. رسیدیم. That will be all. آپارتمان جیکوب هنری. به چه بال. بیا چه بال گل دار. برو بریم. اوه. You Jacob Henry? Yeah. Who's asking? LAPD. شورش من آدم بدبخت Your یعنی. wife, Celine Henry. Murder? Celine? بدبخت نمیدونم. Dramatics Oh my for God. RKO, pal. You got bigger problems. What the hell are you talking about? یا اینم سگ زده رو دیدون این طرف هم سگ. You tell me that Celine is... یا سگ یا اسب. Mr. Henry, we're gonna have a look دیگه around. بشین کثافت. Jesus. I'm sorry. نه آب بخورم. صحبت کنیم. لیوینگ روم. شوهر مقتول. 45 ساله. حرکات قربانی. So who could have killed Celine? Where did she go last night, Jacob? A bar, I suppose. ریدی بیارو رفت. اصلا نمیدونست زنش مرده یا نه. یه دفعه زن چطوری مرده فلان شده. بکنم یه بار. Look, ببین من نمیدونم. I don't know. نمیدونی. یارو رو که میشناختی بهت زنگ زده بود. داری بعد دروغ میگی. You know where she went, Jacob. You're lying. Why would I help you if you... صاحب باره بهش گفت من بهش شوهر این زنگ زدم با یکی دیگه رفته. You, I don't know. خب همون دیلمو میکنم تو پشتت واسه. بیا پایین. صاحب بار نگاه این زن بدبخت. صاحب باره کو این. بهانه شوهر همینه دیگه. صاحب باره بود. در شب خط با جیکوب تماس کرد. We know she went to the Bomber Club. نه دیگه. The bartender there. He calls me if things are getting out of hand, and I go and I bring her home. He called me last night. I said no. Phone rang a couple more times after that. فکر کنم این زنه اون خواننده است ها؟ این سلیم خواننده است؟ نکنه همون خواننده زنی باشه که تو قسمت قبل بود. ولی نه قیافه شبیه اون نبود. میگه وقتی اوضاع خراب میشه یعنی خیلی ها فکر کنم این زنه فقط میره اونجا مشروب میخوره. آره میگه وقتی اوضاع خراب میشه و زنه مثلا مست میکنه این زنه میزنه شوهرش میگه بابا بیا این زنه جمع کن ببر. خیلی اوضاعش خرابه. میگه ولی این دفعه نرفتم. I'm gonna have to live with that. که از وجدان گرفت که چرا نرفته. When did you last see your wife, Mr. Henry? Last night. خب I went to see her. We talked. Things got a little out of hand. I left. منم رفتم بیرون. خب اینا همسایه‌شون هم گفت دیگه و اینا داره درست میگه ها. یا میخوای یکم بهش فشار بدی. And how are we meant to believe that, Jacob? اشتباه زدم. ریدم. خب It isn't looking good for you. That nosy bitch from next door, Jenny Horgan. She'll tell you I left. And what time. نه یارو فضوله اونه. خب انگیزه قتلتون چی بوده؟ Why did you kill her, چرا Jacob? کشتیش؟ Things will go better if you come clean about it. That's a lousy thing to say. I never gave up on my wife. خب توی ایرکرافت کمپانی توی شرکت هیوز کار میکنه. ایرکرافت کمپانی هم اینم شرکت هواپیمایی دیگه. خب اینو داشت دروغ میگفت. I don't believe you, Jacob. I think you didn't have the guts to do it yourself, so you had someone else do it. You want to back that up with something, big mouth? Huh? خب میگم اینجا بگیم این مشکلات زناشویی که اینجا داشت. I've had just about enough of you. اشتباه We're still زدیم. going to need you to come downtown, Mr. Henry. We can get this all down on paper, Jacob. How you got fed up with your wife and how you figured killing her would bury all your troubles. Kill my own wife? It was a loss of the tramp and you just couldn't stand it anymore. درست صحبت کن باشه. Goddamn mouth. So now you're gonna tell me you loved her? The DA goes all gooey over remorse, Jacob. اوه شت زد دهن من سرویس که با چی میزد؟
آخ من چجوری باید اینو بزنم؟ آخه سه یادم رفتی دکمه هاشو. صد کشتیم. خب الان فهمیدم. خب بزن. واه باید راست کلیک رو بگیرم. خب کنن دکمه چی یادم رفت. Call it in and get a squad car dispatched. Check for messages. I'll keep old Slugger here company. چه خوب برخورد کرد. اینجا کجا؟ تلفن عقبه. اینجاست. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps, 1247. خیلی مزخرفه. How can I help, Detective? I need a patrol unit to transport a suspect back to Central. Certainly, Detective. You have a message from the coroner. Do you wish to be put through? Yes, ma'am. Carruthers, It's Phelps. خب I've completed the autopsy. Several wounds to the head from a اوه instrument. سرطونه. Closest match would be a socket wrench handle. So the cause of death was the blunt. No, the blows to the head surprisingly were not fatal. و Death چی بود was من؟ from hemorrhage and shock from the fractured ribs and multiple injuries caused by the stomping. Anything else? He's some kind of sex fiend. The tissues of the anus were bruised about 1/8 of an inch, but no trace of semen in the anus, vagina, or stomach. Thanks, Doc. Operator, give me R&I. نه خوندی یا And a نه؟ word on an اگه نخوندی برگردی عقب باز license بخون. was 2boy8899. Yes, من Detective. توضیح هم بدم. گفت اون عقبش خب پایین ظاهر کبود داره. The plate belongs to a brown 1936 Pontiac. Registered owner is one Alonzo Mendez of 402 South Fremont Street, apartment 16. Thanks. Any other messages? پلاکی بود مال اینه. One, Detective. From Captain Donnelly. He wants any and all suspects returned to Central. Interviews to be set up immediately. Got it. We're coming in. میخوای اینو برگردونین اونجا و ازش دوباره بازجویی کنین. عجب. خب رئیس پلیسو گفت اینو بیارین اونجا. کجا باید بریم الان؟ بذار مکانا رو بیارم. آپارتمان جیکوب، آپارتمان مندز. بذار اول بریم آپارتمان مندز. خب تو رانندگی کن. You know the way. You can drive. آلامزو مندز همین شمار پلاکشو گرفتیم بریم ببینیم چه خبره. Brother said she took a real pounding. Maybe if he had been a little firmer in the beginning, he wouldn't be in this situation now. I imagine that Neanderthal routine. بذار اول بذار بریم. بذار Big hit with the ladies, Galloway. Women love me, Phelps. I have no complexity. بذار همون بریم آپارتمان مندز دیگه ببینیم چه خبر. خب رسیدیم آپارتمان مندز. برو تو. مندز کجاست؟ اینجا مندز 16. خب برو پله ها باید بریم بالا. این شیشه. برو بالا. نو 11 چند میره 12 بالاییه. یا آسانسور نداشتیم.
13 14 منقب. Don't bother knocking, just kick the door in. خب برو. سلام. آقا من میخوام این سرنخا رو بهم نشون بده دیگه. یه دونه کلن هست تو این اتاق هم نیست. این عقبیه، این که بسته است تو اینه. اوه همون چوبه رو پیدا کردیم دیگه. این روش لبه به قول یارو ماتیکه. نمیدونم چی به این میگن شما میدونی؟ اسم از میتون رنگ و نوچه با جسد قربانی یکی ماتیک استفاده شده. خب دیگه اینم میگن چیزی داره. آچار سکوت. جالب. We have the murder weapon. Better get Pinker down here. Why keep it? Why not throw it away? Think these clowns are geniuses? Thank your stars you caught a break. Captain Donald will begin to like you. Hey, what gives? LAPD, you're under arrest. این کیه؟ Do not lose that son of a bitch. I'll go get our wheels. از اینجا بودو این اصلا ندارم، همینجوری باید بریم دنبالش. بودو کفترها رو ببین، کفترها یه دوری میزن. بیا پایین. رفت بالا دوباره. من باید برم. الان میزنم پارت میکنم. یه دوتا تیر بزن بهش. چرا تو بی بخاری دیگه اومدیم تو بخش قتلا. نه برو این باگ شد. خیلی خواه آدم نمیتونشم بذار من این برسیم. نه بابا خیلی بیا بزن. اوه چپ هم شد. بیا پایین. You're under arrest for the murder of Celine Henry. Put your hands in the air. گرفتیمش دیگه ها. I ain't saying a goddamn thing. چرا؟ مغارت میاریم. You did a grand job, lads. Phelps, that's quite a way to acquit yourself in your first outing as a homicide investigator. چی فکر کردی؟ It seems the city has a new and vengeful guardian. Considering the evidence against your suspect and the thoroughness with which the report was compiled, I foresee a safe passage through the courts, and the DA agrees with me. Brutality on a scale such as this deserves retribution. The people and the press of this city demand it. بینه دادم. بینه دادم. Shame on you. خب بچه پرونده رو ریدیم بهش، تمامش کردیم. ویکل دمیج $700 بیشترین ویکل. حتی اگه جیکوب تو اداره مونده باشه مظنون رو دستگیر کردیم. یعنی مظنون اصلی دستگیر کردیم دیگه. دیدیم دیلمون رو زده تو سر زنه. لیپستیک یعنی قتل با رژ لب قرمز که اون رژ لب هم دیدیم تو خونه یارو. و همینطور خلاصه پرونده ناجوری بود برای پرونده شروع. یه زنی که به حساب برهنه باشه و
تجاوز شده باشه بهش و با دیلم سرشو خورد کرده باشه. خب بچه‌ها گیم هم ارور داد و اومد بیرون. امیدوارم از این قسمت از این قسمت خوشتون اومده باشه. اگه که گیم مشکل داشته باشه و سیوا پرید باشه که همینجا گیمو تمامش میکنم. اگر مشکلی بر نخورده باشه گیمو ادامهش میدیم. و اولین پرونده هامسایدمون رو حلش کردیم. بهتون میگم منتظر بعدی باشید یا نه. احتمال زیاد مشکلی پیدا نمی‌کنه و بعدی رو هم میریم. امیدوارم از این قسمت خوشتون اومده باشه. اگه دوست داشتین حتما لایکش کنید. صفحه یوتیوب یادتون نره سابسکرایب داشته باشید و همینطور صفحه اینستاگرام. اگه دوست داشتین بیشتر به کانال کمک کنید و از کانال حمایت مالی کنید از طریق لینکی که توی توضیحات ویدیو هست میتونید از کانال حمایت مالی بکنید. خیلی ممنون. ویدیوی بعدی میبینمتون و فعلا